अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 2 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde, ziín niki ARA asé, itará dá Mog bagiye larái goijjé hoódde iínot dá Mog bagir torfóttun 32 fara foijjonto Rohingyare murat mare saf di raikké dé iínor babote ar sai sai Rohingya ókkol mari félaiyé dé iínot dá, ziín niki Butidong mare hódor baáre zulumor ar Mog bagir torfóttun dhoilla bodhoilla torika loiyóre Rohingya koumore zulum gorédde iínot dá lagatar hálotor uore onorar muntu hóborore házir goríyum buli acá gorí. Zibá niki ARA, Arakan Rohingya Army, zibá niki asé, ibár torfóttun zibá Nobi Husen hoó, ibár Facebook ot mare likké dé, ziín niki Arakan Rohingya Army, ARA asé dé, hítara dá Arakan Army Mog bagi ziín asé, itará dormiyani mare Butidongor Mog farar dháke uggúa zobordos mukabela óiye ar becá-becí bosór foijjonto Rohingya koumor uore zulum gorí aiyé dé iínor bodola bordac gorí nofariyóre añárar torfóttun attack gorá giyé. Ar ziín Mog bagi asé, ítara Rohingya koumor uore saf di zulum gorér, Rohingya ókkolore endilla kidnap gorér, mari féler, bola zure azai féler, ar Arakanottún Rohingyar identity hótom goríbolla kucíc gorédde híanor juab ot mare ziín Rohingya Army asé, ítarar torfóttun uggúa juabor operation cúru goijjé, zibár larái mare 50 zon foijjonto Mog terrorist ot dá endilla ziín ARA r member ókkol asé, ítarar dormiyani mare mukabela óiye ar héçe bútore 50 zon ziín Mog bagi asé, ítara duniyattún hótom ói giyé goi. Ar endilla mukabela goríbar cómot mare tin zon ARA r member cóhid óiye, en hoiyóre tarar torfóttun likké dé, yíanor iyót zana giyé. Ar Rohingya koumor uore zulum gorédde híinot mare Rohingya ar nizam mari no tákibo. Zentará niki Rohingyar lou bácaiye Arakanot mare házar házar bosór age lótiyóre iínor insáf hámaká óibo. Añárar abas, añárar mukabela insáfolla ar Arakanot mare ziañta táibolla añárar mukabela ibá. Kiyólla, zetukkún Mog bagi militariye zulum gorédde híinot mare átiyar dóri juab no de, etún foijjonto Arakanot mare ziañta táibar rasta nái. Ziañta táa foredde óite gile átiyar dóro, mora foredde óite gile activist kuwalo, en hoiyóre yó Rohingya ókkole hoór. Ossú zodi Rohingya koum Arakanot ziañta táa foredde óite gile tarattún nizor hókolla, nizor maa boinaindóre hefazot goríbolla soktottú sokto juab diya foribó, en hoiyóre yó hoódde yíanor yó zanai. Ar ziín Mog bagi asé hítara Butidong town ot mare hás goríyóre 32 fara foijjonto Rohingyar farailla beggílinore loiyóre endilla azum murat mare lizaiyóre sairó dhákottú gír di 8 mac foijjonto héndilla saf diyóre raikkíl, en hoiyóre yó endilla Butidongottú hoódde dahá zar. Ar becá-becí Rohingya ókkol mura bútore golaiyóre taráre endilla mone hoódde ítare sai saiyóre mari féler, en hoiyóre yó hoór, kintu Butidongot mobile network saf gorí lofélonor zoriya malumat saf gorí nofafán Mog bagiye héndilla gorí aijjé. Sóiyi ziyán asé yían ekdin no ekdin hámaká fo goríbo. Kiyólla hoilé Butidongor ziyán niki town asé, yíanottún 500 foijjonto Rohingya mari félaiyé dé endilla list arekka dar Rohingyar báiyainde niyalaiyé dé dahá giyé, zibá niki Mog bagir zimmadar Tuen Wei hoóde hítar torfottún usong goríyoré Butidongor 5 lombor yé kuattún 160 háñt zon foijjonto mari félaiyé. Seiyen Piya ziyán asé, yiánottún 155 zon, baade Yongchong ziyán asé, yiánottún 115 zon, Thom Bazarottún 80 zon foijjonto, zibá niki Mog bagir zimmadar asé, Tuen Wei hoóde itar torfóttun usong goríyoré e Rohingya 500 foijjonto mari félaiyé dé héndilla nam, geram, bafor nam, boc, hotukkúnot ligi dé héndilla detail ókkol añárar Rohingyar nojuwan ókkolor torfóttun fus goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Ar ziín niki Rohingya koumor uore ódde zulúm híinor babote duniyar midiyar maré uçíle duniyaiye taráttun sual goille hámicar dóil tará inkar gorí dé, añára no mari, añára maijjí dé héndilla honó sobut nái. Eén hoiyóre tarár torfóttun juab de, zendilla military dé tará miliyóre yar age maijjíl torika híbare estemal goré. Ar ziyán niki Bútidongor Wacílla fara asé, Wacílla farar maré táke dé ziín niki Rohingya ókkol asé, ítararé Mog bagiye góli góliyóre endilla sáik gorédde héçe uggúa 5 bosóijja fua Cáhil hoóde ítare endilla Mog bagiye guli mari mari félaiyé. Ar Mog bagiye ek gór fore fore ek gór endilla gorí gorí fottí zonoré sáik goríyoré ziín niki Rohingyar nojuwan ókkolor dá endilla 40 bosórottú nise asé dé hítararé Mog bagi maré endilla góli bolla saf der, ar endilla farattún tuáñraré ziín demand ókkol goijjí híinoré nodódde óite gile añára faidde héndilla mukámuki foijjé en godde óite gile tararé dóriyum, héndilla duñr dile guli mariyum, en hoiyóre Mog bagiye fara fara elan goríyoré giyé goi dé yiánor yó zana giyé. Ar Bútidong townor ziyán niki Monji Thong fara asé dé yiánottún Rohingyar nojuwan 20 zon foijjonto Mog bagiye zaiyóre endilla dóri loigiyé goi, ar héçe bútore sair zon maiyafuain dé yiánor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki maiyafuain asé, iínor honó larái tarái maré nogóla, ziín zimmadar asé, hítarar rumor maré ekzon ekzon maiyafuain dé, ziín niki Mog bagir zimmadar asé, hítararé endilla gas ibi diya foré, baade raitta taráttun mone hoóde héndilla goríyoré maiyafuain híinoré estemal gorér buli hoiyóre héndilla Bútidongottún kessú Rohingya ókkolor torfóttun hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagiye rep goijjé dé héndilla detail ókkol beca beci asé, asté asté dola gorír añárar torfóttun héndilla Mog bagir ziín niki crime ókkol asé, military ziín crime ókkol asé, iínor torfóttun iínoré sóiyi duniyai insaf nogoillé Rohingya koum insaf gorí fare fán history maré endilla report ókkol leká zai. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Mongdum mariyó endilla farattún no niyorilé tuáñraré guli mari mari félaiyum, en hoiyóre dómki ókkol dedde, héndilla zoriya farattún niyoliyóre bilom maré honódilla bacá mariyóre Rohingya ókkolottún táka foredde yiánor yó dahá zar. Endilla ziín niki Mongdor uttore Ngenchong ziyán niki asé, yiánor ózur Gunafara ziyán niki asé, yiánor maré Rohingya ókkol hás goríyoré Februarir 1 taríkoré ahéri rakíyoré, házinna 6 bazere ahéri rakíyoré góttun niyolibolla buliyóre endilla Mog bagiye yar agor háftar maré order dil. Ar endilla goto raitta ziín Mog bagi ókkol asé, hítara farar maré zaiyóre hén Rohingya ókkol dikké motto taráre hoódde, tuáñra zodi no niyolódde óite gile tuáñraré endilla guli mariyóre mari félaiyum, ze óibo goi. En hoiyóre arekbar dómki diyóre aiyónor zoriya ziín niki Rohingya ókkol Gunafarar asé, ítara góttun niyoliyóre ziín niki alzomin asé, iínor maré bacá mariyóre honódilla toitta táikke. Ar endilla ziín niki Mog bagir loiyóre honódilla foot toot dóriyóre kessú thiañ foicá diyóre hoddin táikkil dé hítararé edda 1 tarík ahéri rakíyoré niyolibolla buliyóre order diyé, ar endilla guli maribó buli hoi dómki donor zoriya tará 1 taríkor maré endilla bilom maré zaiyóre honódilla bacá mariyóre táikke dé yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítara Rohingya koumoré endilla fara thiya saf goríyoré mari félaibó dé híyanor dhoore tará nizor jan basaibólla honódilla farattún niyoli giyé goi dé buli hoiyóre yó hoór. Ar Gunafarar Rohingya ókkole hoódde fara híyanor maré bos basi accíl dé 73nan foijjonto gór, éçe bútore 500 foijjonto Rohingya accíl, yíanottún endilla ziín niki farailla ókkol asé, hítara dhoore, toi te endilla bilor mazé zaiyóre bañca mariyóre táikke, en hoiyóre yó hoór. Aró ítara hoódde, ziyán niki Lenchong asé, yiánor mazé 2017 ot de military torfóttun hámla no goré, aijja Mog bagi aiyóre ítarar torfóttun ahéri hámla goríyoré sáf gorí félaiyé dé. Yiánolla añárattún endilla becá bicí duk tokolif zargói, fuaindóttu cítor mazé honókka de aijjilóti entezam nái de, yiánolla honó ham hozzé goittó noder, bana niyolo, niyolo en goddó dikle añára niyoli zaitam hoçé, en hoiyóre yó hoór. Ar de niki kessú Ruáingga ókkol endilla Bangladecór mazé zaibolla yó endilla toiyari ókkol gorór hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Borma agagura ziín niki military council asé, ítarar torfóttun hódor baáre zulúm gorédde endilla, ziín niki 2021 or mazé anatín gorónor 4 bosór goto hailla furaiyé dé héçe, ziín Amerikar loiyóre alliance asé dé dec ókkol asé, ítarar torfóttun ekkán joint statement niyalaiyé, ziyánor mazé hás gorí Bormar bútore democracy torika loiyóre ziín niki baiccé de hókumot asé, hítararé military torfóttun ana gosái do, baade Bormar fozzat ziín asé, íinolla Indo-Pacific zaga asé de, yíanolla dhoóñr ekkán fozzat boni zargói, ar anatín goijjé de 4 bosór óigiyoi goi de, endilla dinor mazé añárar torfóttun elan gorí, ziín niki military council or torfóttun tín gorí raikké de Bormar pablik ókkol, insán ókkol, nomainda ókkol, democracy lla acá gorédde pablik ókkol, ar házar házar pablik ziín niki azadilla buliyóre nizor jan kurban diyé de, endilla ziín pablik asé, iínor insáf ówa foribó buli hoiyóre, ziín niki Amerikar mahame appoi asé de, Amerika, Kanada, UK, baade European Union, Australia, New Zealand, Norway, Switzerland, baade Doin Koriya ziín niki asé, ítarar torfóttun mili zuliyóre ekkán statement bair goijjé de héttun zana giyé. Aró hítarar torfóttun hoódde, ziín niki military council asé, ítarar torfóttun din bodin pablik ókkolore mari féler, baade kotole am gorér, duniyar kanunoré báñger, hána finar modotoré báñger, yíanolla buliyóre duniyar kanunoré follow gora foribó, lorair kanunoré follow gora foribó. Ar ziín niki Security Council or torfóttun resolution bair goijjé, yíanor yó mani za foribó, ar ASEAN or fañssán proposal asé de, iínor yó mani za foribó. Ziín niki kahani fottí bosór hoó, iínoré ódde duniyar torfóttun hoór, Bormaye ódde hín fúniyóre handeka goríyoré ódde lagatar tarár ham ziín asé iínoré gorér. Ar ziín niki Arkanor bútore zulúm ottasari ókkol ór, iínor babote yó tarár torfóttun hoilé yó, ziín niki Mog asé, military asé, ítarar torfóttun Ruáingga koumoré zulúm gora honómikká hom nogoré, aró boddiyóre tuáñrar baforé hoógoi añára mari de, endilla gorí mari diya, endilla hoiyóre Arkanor mazé Ruáingga koumoré duniyar torfóttun abas tulíle yó, aró dhabol goríyoré Ruáingga koumoré zulúm goijjé de yíanolla. Ar Ruáingga koumoré héndilla zulúm kiyólla gorí faijjé de óite gile Ruáingga koum táibolla rasta tuaiyé, mukabela goríbolla rasta no tuwa de yíanolla buliyóre Ruáingga koume aró zulúm dhabol goríyoré háiye de yíanor yó murubbi ókkolor torfóttun héndilla tuonor mazé faiyé. Yíanolla buliyóre ziín niki Ruáinggar bái boináin zedún niki mili zuliyóre nizor koumolla buliyóre ettefakor sáte ham goríbolla kucíc gorédde hítara sóiyi step rastar uore Ruáingga koum ar no táke fán, nizor góror mazé wafes zai fare fán, Arkanor mazé nizor hók nize, ziyán niki Ruáinggar meyú keyain asé, yíanoré Mogor átot zaito no dibolla beggúne kucíc gorédde híbaré lagatar goríba buliyóre acá gorír. Ar ziín niki endilla Ruáingga koumor uore zulúm ódde híinor mazé endilla abase goillé noóibo, practically gorónnan becá bicí zoruri de yíanor yó dahá zar. Ar Bangladecór hókumote Ruáingga ókkolore training der, ender under hoódde íinor nathok ke hotá, ziín niki Ruáingga ókkole WhatsApp ot baade íinore video banai duniyar muúntu tuli de endilla nathok ín onorá nogoríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé oinno hoda decór ziín niki izzot asé, iínoré onorá nilam nogoríyo. Hítara Ruáingga koumoré 10 lakor uore foijjonto sára diyé de yíanolla cúkuriya goró, ar híantu táiyore nizor zominolla, nizor góror mazé wafes hon torika loiyore zai faribá, yíanor uzu báfiba buli acá gorír. Ar ziín niki ebbáiyore ebbáiye kotole am gorór, iínoré hótom goró. Aró ziín niki añárar mujahéd báiyaindór torfóttun hás goríyoré kemor mazé asé de Ruáingga ókkoloré ekkán warning diyé de, tuáñra ziín niki kemor mazé lorasora gorór, iínoré becá bicí báfi sintiyoré lorasora goijjó. Kiyólla hoilé ehón kemor mare beca beci kidnap ókkol ór, maiyafuaindóre zulum gorér, baade dóri loi zargói, zendara tiañ di no farer ítarare mari féler, ar héndilla din bodin ziín niki ór. Híinolla bóliyóre hás gorí tuáñra honómikká bicí zoruri sára hamolla no niyoliyó, bicí zoruri ódde óite gilé héndilla goríyóre niyoliyó, niyol ódde óite gilé háriyóre áñçiba, solafira goríba buli hoói héndilla dorhás goijjé. Ar Bangladecór hókumotor yó dorhás gorédde, tuáñra ziín niki kemor sefti sikiuriti asé, híinore cúndor goríyóre dibolla añárar torfóttun tuáñrare rikuwes gorír buli hoói, átiyar dóijje de Ruáingga ókkolor torfóttun hoódde yíanor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gilé añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saité mone hoódde gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.